K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Naq eb' li tenamit yookeb' chi rab'inkil chixjunil a'in, li Jesus kixye jun li jaljookil ru aatin, xb'aan naq nach' chik wank rik'in Jerusalén, ut sa' xch'ooleb' a'an naq tikto taak'utb'esimanq li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Kixye: Jun xnimal ru winq koho sa' jun najtil tenamit re naq taaxaqab'aaq cho'q awab'ej ut chirix chik a'an taasutq'iiq chaq wi' chik. Jo'kan naq kixb'oqeb' chaq lajeeb' li xmoos, kixk'e lajeeb' chi tumin re li junjunq ut kixye reheb': «Yakonqex chiru toj reetal tinsutq'iiq chaq». Ab'anan eb' li rech tenamitul xik' neke'ril li winq a'an. Jo'kan naq ke'xtaqlaheb' xtaql re xyeeb'al sa' najtil tenamit: «Ink'a' naqaj naq a'an taa'awab'ejinq qe». Moqon, naq ak xk'ul chik li xk'anjel, kisutq'iik chaq, kixtaqla xb'oqb'aleb' li xmoos li kixk'e wi' li tumin, re xnawb'al jo'nimal chik xe'reechani sa' xb'een chi xjunjunqaleb'. Kol'elq li xb'een ut kixye: «Wa', laatumin xrala lajeeb' chik». «Us, at chaab'il moos», chu'uxk re. «Tiik aach'ool naq xatwank rik'in li b'a'b'ay, chiwanq b'i' aawankil sa' xb'een lajeeb' chi tenamit». Kichalk li xkab' ut kixye: «Wa', laatumin xrala oob' chik». A'an ajwi' kiyehe'k re: «Laa'at ajwi' chiwanq aawankil sa' xb'een oob' chi tenamit». Kol'elq li rox ut kixye: «Wa', waye' laatumin, xink'uula sa' jun li t'ikr. Xinxiwa aawu xb'aan naq josq' aj winqat. Nakatxokok b'arwi' ink'a' xathirok ut nakatq'olok b'arwi' ink'a' xat-awk». Toja' naq kixye li awab'ej: «Rik'in xsa' aawe tinraqoq aatin sa' aab'een, at maa'us aj k'anjel. Ak nakanaw naq josq' aj winqin, ninxokok b'arwi' ink'a' xinhirok ut ninq'olok b'arwi' ink'a' xin'awk. K'a' naq ink'a' xak'e lintumin sa' yakleb'aal tumin ut laa'in sa' linsutq'ijik chaq xwisi raj rochb'een li ral?» Ut kixye reheb' li wankeb' aran: «Maq'omaq li tumin chiru ut k'ehomaq sa' ruq' li wank lajeeb' xtumin». Ke'xye ut re: «Wa', ak wank lajeeb' xtumin». Kichaq'ok a'an: «Relik chi yaal ninye eere naq ani wank k'aru re, ruk' chik taak'eemanq re; ut ani maak'a' wank re, a' ajwi' li k'aru re taamaq'manq chiru. Ut eb' li xik' neke'ilok we, li ink'a' xe'raj naq laa'in tin'awab'ejinq reheb', k'amomaqeb' chaq arin ut kamsihomaqeb' chiwu». Naq ak xye a'in li Jesus, k'amol b'e chiruheb' naq yo chi taqe'k Jerusalén. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, chixtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Junxil nokoo'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil. Ut laa'o tqak'e qach'ool re toowanq sa' chaab'ilal sa' xyanqeb' li qakomon, wanq rahok ut wanq kuyuk. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik nokoo'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil.